ndabamisha yuko n'inyuma ya Drama T yo gupostinga ibyo bitandukanye avuga yuko vya dispomwa yavuze mazuka mwese baramuhano bwa Drama T gagazoruka ko turavuga cyane rimwe n'amagi usanga warengeje riko musoje ashaka gupostinga indi post avuga ati ndabasomye no post Drama T ashaka gupostinga avuga bivaye n'ikiganiro Lolilo ashaka gukora ku isaminzi yindi avuga ati avuga Drama T ngo sumurivya akomeye cyane tino umuntu asanzwe nk'abandi ngo ari muri guest kumutanga ni indirimbo ya Drama T komena ICBD mu Rwanda abona yuko indi bagiye gukubwima ya ICBD aje mu gihugu cy'u Burundi akavuga ati ndakunda Drama T cyane mari bandi nkunda baba new generation upcoming artist ndakunda Drama T ati rero umuntu yifuza ko na collab ico genda vyibwiza muri Star System nini kiyo the Star System cyace kimuhuza ana Drama T bamaze guhura bagira chemistry nziza cyane barahura aramusanga yari yashikiye barayaga bakora ibiganiro bitandukanye munya birangira ICBD ari hindege Drama T kushika mu gihugu cy'u Rwanda gukorana nawe aho yamaze kwezi kosi Drama T abana ariko na Joel babana na ICBD mu nzu yiwe mu Rwanda ariko by the cyakora n'izindi ndirimbo zitandukanye abana ko cyakora indirimbo andiko ndavuga ku bantu batazoma kuri Drama T by the way yagiye cyakora indirimbo zitandukanye yacyakora indirimbo ari kumwe na Akhir Ways akora indirimbo na Juno Kizigenza akora indirimbo na Davis D akora indirimbo na CBD nyene inyuma y'icyo gihe nyene ashaka mu gihugu cy'u Burundi ukumva zuko Drama T yarafite igitaramo gidasanzwe mu Bubirigi cyo kitaba cyateguwe na DJ Paul acamugira ati wowe uje muri mu Bubirigi kuririmba amano kurisha mu Bubirigi ngenda gukoreremo za clip wakora mu gihugu cy'u Rwanda rero mu gihugu cy'u gushika no saha zo matsi mu gihugu cy'u Burundi mu gihugu cy'u Rwanda yagiye gukora clip ari kumwe na Juno Kizigenza acakwe n'indi clip Davis D hamwe na Railways ariko yakaye ntayirimo nawe barakora muzo yamwemere nterimo oya ofeta Paul yaciye ariha indirimbo imwe ija kuri izo kuri account yiwe numva ni DJ Paul featuring Davis D featuring Drama T izo kuri account ya DJ Paul shaki indirimbo ya Drama T ariko na Juno izo kuri YouTube ya Drama T bako Drama T imbere ko azokora collab kuma kudu fise niyo Juno yamunyarukize indirimbo kuba kudu fise imbere azokora ijya show nuko azaza gusohora indirimbo zibiri zizozikurikira itampolize Nuvuga ko indirimbo imwe tujya kuri account ya DJ Paul indirimbo ije kuri account ya Drama T bivuga bamwe bavuga yuko azagiye mu bigi gukora indirimbo ata package agiye gukora igiteramo azamuvuga gukora igiteramo ata package indirimbo afise azazifise indirimbo shazi neza tano ziri on trending umva afise indirimbo package atwaye mu bigi gukora igiteramo umva ko ari bikomeye cyane by the way Drama T ni na Drama T afise n'igiteramo by the way imbere tuja mu birigi gidasanzwe kuri SOS ariko na December ariko big imbere ko tuvuga kino giteramo cyo kuri SOS ariko kwazabanze kwazo nkundire turabire hafi kwaza kuko amaze kudutwara mu birigi je ndiko ndarabana neza yuko kuri konti yabahaga yamaze kwerekana neza yuko ko agiye gusubira kandi guhura n'urungano rushasha bisigaye yuko rero bahaga ku giti ciwe we abana neza yuko yishimiye neza kwakira umwe maraso mashasha gukora akubwira ngo twarigeze guca muri ivyo bihe natwe muri iyo myaka rero aho tugeze no munsi harageze aho ducira inzira abandi bakubwira abandanye bagira gutugira abandanye bamamaza amazina yabo ariko biciye mu muziki ndundi rero bigi ni tariki 27 za kuno kwezi wa gatanu aho rero vuga ati rero Drama T ko biri kose razo bari hariya anye ati biga bimeze gute ariko bigi kandi kumbure sinubura kudashimira cyane nyabugira Imana DJ Saido yama yagerageje cyane kwifadikanya n'abaririmbye babagiye muri ivyo bihugu vya Buraya kuko kenshi naho umwanya uba umugora mugara kugira ati je nka Saido je nk'umurundi mu DJ nashikiye cyane umuziki w'u Burundi ekare ntivyo ranira gushikira kandi abaririmbye bacu mu gihe babaje ino i Buraya rero bigi mico giteramo Saido zo barimwo ariko kandi uravye kandi no kundi ruhande ndabona mu hafi aba DJ bashikira nko kuri batatu bazufasha Saido kugira ico giteramo gishobore kubandanya kiba neza bigi ni giteramo kizwa kiryoshye ko biri kose kuravye Drama T nabahaga bagiye guhurira kuri podium imwe uko biri kose ari akantu kazoba neza cyane igitambo gidasanzwe by the cyo yenzo shakora ubona kivodo bone ko inyuma yo kuronka ico gitambo cyo kora mu Bubirigi azuca mu ico gihugu aja mu Faransa kuri iki giteramo itariki 28 hari ikintu kivodo reka ravuga kiryoshe kuri Saido ingene agumaja gushigikira abo baririmbye uzorabe neza no mu Faransa uzozobona Saido na Chento bagiye numva ni ikintu byukuri ariko ndibaza kanotse bakabahaye sizo ko ari vyagusa uko biri kose ntiboguma bari haye matike kandi batazi
yuko nabonye nta Ntakibazo akantu kariko gukura. karinjira at least asa famari mugabo basitike uko biri kose Biggie ni ikintu co gushigikira ni ikintu co gukeza ingene abo ba DJ bariko baritanga Okay. bakaboneka mu ma concert no mu bindi biteramo bitandukanye muri ivyo bihugu baba baherereyemo. azova mu gihugu c'ububirigi c'ubufaransa by the way ko atanga mu bubirigi mu Bufaransa aca agenda muri Canada azoye kumwe na Vanny Ice na DJ Pole cyo kimwe na Double Hits va mu ntara ya Gitega bavyumva abazoja mu Canada nakora igiteramo mu Drama T yuko atari kindi kibazo bazongurutse igihugu ariko imbere ko agenda ni Drama T yavuze yuko kiyo kivodo navo ca giteramo avuze ati imbere ko ngenda mfite igiteramo muri kuri SOS journée culturelle aza kumena December ni ku munsi ni nondwi nyene mego no weekend aha tagize nyazo bari Drama T nyene kuri iyo ico giteramo nyene Biggie abantu bakwiye neza yuko gusasigaye iminsi mike yuko ico giteramo kizuye tariki ya 20 za kuno kwezi reka sure kandi shimire cyane nyahogira imana MC Yani Santana kubwira ati jiwe rero umva nije ntegerageza gutanga neza ico gifaransa hanyuma abo bana bakisanga nyine muri kagasorori kugira abandaye babwira gute abandaye baryoherwa kandi Biggie kubwa Yani Santana abaneza yuko kiretse ko ari azuba ari umu MC mugabo duseka dukezi cyane DJ Israel nawe nyene yavuze ati ubwo buryo buke nyene baba ariko baraduha ati reka tubujere mugabo dutange uwo munezero kuri abantu bavyifuza Biggie hajya nta muntu yoronka amafaranga ariha ubundi kada nivyo shoboka mugabo ni wa mutima nyene w'urukundo va dutireka duterere dushiremo amatworosha ingorane tugenze twumvikana ko nakare ngo ntivyo kunda urumva nuko nyine bati seshobora kurambara no DJ Scott ngo ndamukure hajya anye kwa ntiba ngo ndamukure hajya inbox bar ngo ndamutware muri Trebeka nivyo kunda mugabo kubera ko uwo mutima avuga ati reka shiremo basi nanje imbaraga amafashe bene wacu baronke uwo muziki rero Israel akubwira ko wewe yamaze kwitegura kandi ameze neza cyane kuko ngo abana hajya anye barashushe erega Biggie buka neza yuko muri SOS atari gusa Drama T ariko azuba hariho n'abandi bana basitari bajya nyene babica bigacika bavyerekana ati birakunda ko dushobora gutamba intambo z'ikizungu canke intambo z'imico nakanga canke intambo kama intambo ziwacu rero Biggie iyo migwi iri hajya kugira izoshobora gutanga rero uwo munezero kandi iri hajya anye ngo ntavyo kugira gute ngo ntavyo kuja pembeni uko byose ngo biri ku rutonde alright ndamisha yuko n'inyuma ya Drama T yuko posting ibyo bitandukanye avuga yuko vya dispomwa yavuze mazuka mwese baramuhamya bwa Drama T gagazo ko turavuga cyane rimwe n'amagi usanga warengeje reka umusoje ashaka gupostinga indi post avuga ati ndabasomye no post Drama T ashaka gupostinga avuga bivaye n'ikiganiro Lolilo ashaka gukora ku isaminzi yindi avuga ati avuga Drama T ngo sumurivye akomeye cyane tino umuntu asanzwe nk'abandi tacho yakoze cyata ndabatasha avuga ati this is afata jump so mivyo Drama T yanditse uko yavuze ati this is disrespectful mubabarire disrespectful okay ariko mubabarire ariko we all need respect nta muntu niratira ayo mateka nta muntu nabwiye ko abo bose ndabaruta I'm humble with you guys kandi ndabubaha ariko if bibandanije uko natwe icubahiro tubaha tuzo giha abandi natwe bakitwereka this is nonsense ibi yabivuze amaze kuyipostinga no post ku makuru acendo nkariko DJ Pacha bwati ikoroke post kumva zuko banka ko abandanya kandi apostinga amaposting nkayi ibyo bivuze inyuma yo kumva iyi no ntuze ya Lolilo ngumvize ruhinde yavuze alright mwumvise ni Lolilo yavuze amajambo avuga ati Drama T yakoze iki mu muziki Drama T ntasha kwihangana ati jewe ho vyakabereye iyi ni kutubaha abantu ko biri kose turabubana nk'aba legend ariko natwe muze muratwuba ariko Biggie dusesangwe gato yitugumye ngaho iyo ni nyinshi rero yatanze ariko ntitwashoboye kumva ikibazo cyabajijwe hajya Biggie hariho igihe umuntu akwaza ikibazo akagutega akantu agakende ugasanga uguye mu kintu urakivuze utari kukivuga kumbure rero je mvuga ati dukore kujya ko abandi bantu ariko abikora muri Afrika buseruko ariko ntitube isoko iryo gutuma abandi bantu imitima izamukira mu rwango ariko tubikore tuvuga duti turategura ivyashara business kujya kwa Harmonize na Diamond aya masaha bari ko baca amafaranga biciye muri amabese bega twebwe eske na mabese amafaranga eske turategwa udukende tukabirwamo eske bigenda gute je kugira ci wanje just novuga ngo Lolilo ngo yaratuse Drama T cyangwa ngo Drama T ngo yaritazuruye ngo yishura Lolilo oya kuko ho nyine gusa uri kurabiraba Pole ariwe Pole ari wasanzwe amenyereye ako gakino
k'imvururu yaciye avuga ati ivyo bintu nimubikure kuko nta kamaro bigifise sivyo ariko twe turabe imbere mbega turiko tujaye mbega umuziki wacu uno munsi abajene bariko bawukontorora gute eske bariko bari mu murongo nyawo nyimba bari mu murongo nyawo rero sasa ca twirinda kuvuga ibitaroranye kuko ibitaroranye nivyo bizotuma ejo haza izo miliyoni 80 haba ibitera mu muzibura kubera yuko nabo bahaye ayo mafaranga bavuga ngo nabajya ntibahuza hari umugenzi w'umukorege hano yavuze ngo wiyumvira yuko bijya bintu batabibona ariko ababibona bafise ibindi bintu bibaragishinga kandi byinshi cyane rero nta mwanya uhari wo kuza gutaterana amajambo ngo baje gushigikira ivyo bashigikira bitagira mvura kandi ibi gishinga igihugu bihari numva rero kuva rero twikebuke turabe eske duhe turagenda gute eske turifuza neza ko tuzoronka undi mubonano kuri mutama hariya hejuru mbe tuzodutwaye iki gutukanana ni kubira bare kugira tumenye ingene duhe turagenda nitworone akazi business isi yaribike kubera utuntu duto duto ariko ikomere nkuko wari ubivuze Diamond na Harmonize ubuye bariko barinjiza amahera bivuye muri ayo mabuzz urasino n'ingere byagenze bamenya gute ko nabo oye atari uri karakrea buzz kugira nawe asubira aboneke neza mu abatanzania imibereho yabo yose ingene babayeho bakozwe muri cadre yo kuvuga beruye eske namwe niko bimeze mu Burundi ucubiraba ucubibona miswe yuko umutanzania ntagira impuhwe yo kukubwira yuko wewe umeze uku niyo natire yabo ariko twese ko bimeze twebwe niwo tubonye ko agasembwa kuri mugenzi bamubwira ati ako kantu ntagasembwa aka kantu siko mugabo ariko bobo uko nyene ku muvyeyi wawe yakuvyaye niko gutwara uravyumva ivyo bintu birateye isoni twe rero asante sana reka cyo nibaza kivodo nuko uko biri kose babikore neza bakakora neza bizogenda neza bakoze nabi naho bizogenda nabi